O anak lalu mula kasadonyo diambil kopor maso itu. Onan dibuka kopor nang gadang, rupanya kini dilihat isi di dalam kain jo baju maso itu. Waktu membuka lipek kain rupanya tersaliklah kepeng 150 tambuang kerisa dan duduk Oh iyalah santiang rosla ini ndak setahu awak kepeng ado ba itu bana mula kini dikumpul kepeng kasadonyo walala dapet 500 Coy itu bana ada mula kini tapi dia bilang si Nur Lela rupanya Lela Nansari itu nama jadi gambok ke dalam nama jadi gambok ke luar ndak tabado lepani hati Bukatonya sambil jalan baju awak sajo nambah bali baju ambo manoto inyo baju anak manok lopulo O apola kandak jawi sira jawi nak ganto duo O apo kandaknya si Nur Lela inyo nak cita gulo-gulo Onan bakato lainyo demola kini iyo neninyo si Bakriko Nur Lela dangakan mola kito kanala do kepeng besok pagi kito ke pasar janganlah ragu badan kau Anak jawab pandai baranang podong lah kakiyo dek buayo katatap kaulah dinan sanang disuk to bali kasadonyo oleh lain. Onan dem bilang semalam itu inyola lalo jonakan 2 hari malam nangka dibilang sakalo lalo hari siang ayam bakukuk menjagokan nambah kukuk buninyo ayam bapico buninyo murai di dalam hati sangat dandam sayang ko bilo nangka sampai O hari paginya lah mandi, sudah mandi sembahyang subuh, sudah minum minyola makan. Padonan hari Nansari itu hari pagi dan bilang kini anak dibawa nang ke pasar yo si El Sarato di tigo joye nilai anak kandung. Kadibau ke pasar Ami ba itu banale Nansari itu hari badaro dan Nabi ju ketinggal rumah le nyonang gadang dituju le pasar le Bukit Tinggi pasar Narami le kanamonyo dalam lambe di jalan letibo di pasar Ami dan bilang le cando le si Nur Lela di bali le kain le kajo baju di bali le cincin le kajo subang jo galang-galang babalikan Onan sieni yo subang babalikan sie di cincin masuk itu nan siel subang babalikan Onan sarato kain jo baju lasana ngati mulanan di dalam baure raso kiro-kiro hari badaro den Nabi ju badaso laki pemarangan tau batu kacolo Oh anak bini
Biari baganti hari adola pado satu hari. Si Bakri bajalan-jalan yo ke rumah Datuk Tundiko kayo ke rumah mama si Batir. O satu tibonyo di rumah keri bakato ke mama koyo ke rumah Datuk Tundiko kayo. Ongku Datuk dangakan mola di mano kamanakan angku dolu yang kuwei. O menjawab angku Datuk konde Bakri dangakan mola kok nan ketek kini ko indak nan jale joden sorang juo. Nan menjawab keri di sinan masuk angku lupo sekali yo nambah namo buyong Batiar nambah usia da olu masuk dolu. O mandang atiar na nyoba coberang sekali angku Datuk onde keri dan akan mula kalau Batiar kadibilang itu nanak nan cilako itu nanak nan jahanam buayo dari idu ipajatu. O dari ketek kadigadangkan lagadang indak membalik guno disuruh di toko nyoba galui disuruh gubalo kabawilang itu katonyo masuk itu nan sabananyo mula di Bakri itu bukan kamanakan kontan dek sagan jo orang kampung dikatokan kamanakan kontan o keri. O kabanyo inyo di kota Medan kece urang sedangkan waang pulang dari Medan ndak ko batamu ang jo inyo ndak ko basuo jo Batiar. Sinan menjawab si Bakri ko kalau jo Batiar rambo tau bana batamu bana nyo di kota Medan ku Datu Menjawab sinan angku Datuk onde Bakri dangakan mola kok lay batamu ang jotiar apo karajo ang pandangi. Ona menjawab si Bakri masuk itu nang kalau tiar yongku nang kaditanyo inyo nanindak bakarajo cuma naik sedan turun ke toko mangkuwe. Tacangang sinan nang kudatu olarang kayo mula kironyo Batiar tu. O menjawab keri bagulambe kok kayo balun kayo bana cuma toko adode inyo bus kanado anam buah sedan kanado nan sabua. O kapa gadang adode inyo perulangan Medan Singapura kota Batawi impor keluar nagari itu katonyo molakini antaro rumah kajo toko teleponado mau buangkan kue. Mandanga kato rupo itu dan bilang daganganku Datuknya imbau sekali padusinyo sak dia kamari kau de ulalaku parangai kau. Tahu si kamanakan kontanambo cuy itu bana demo lakini seorang tua ambo bakamanakan mapi de ula parangai kau tahu si tiar dari siko O mandanga katorupo itu onde Bakri dangakan mola kini cuy kola diwaang tolong kirimkan sure ke Batiar kato kanambo sakit payah kondak pulang sepakan kini tanah tasira badapati. O tolonglah kirim sure ke kota Medan no keri.
O tumpak de bakri le maso itu kato si bakri layo pulo supaya batiar nak pulang mula kini ke kampung samojo inyo besok kami dan itu panganale si bakri ko kadikarang sure maso itu apola buni sure kini tata sure tanggal jo bulannya tahun panutui pangabisan iyo kapado si batiar. O nanti nggak di kota Medan sadape iko kosure mama di dalam sakit payah. O di Arab batiar balik pulang, kondak pulang sepakan kini. O tanah tasira badapati. Sure sudah langsung ditutui dikirim sure ke Medan sungguhnya kawe bapilinkan panjare tiwang di muaro sungguhnya sure bakirimkan kaganti le tando badaniko. Onan dibilang sama so itu kita tinggalkan bukit tinggi tolie sure kamenge dan nantakaba. Oh kajadinya kapatabang malewe-lewe ko baraba di ate kayu. Ari raba dikirim sure masuk di Medan hari sangatu. O sure katoko orang antakan satu tibo sure di toko ruponyo batiar sadang dak di toko sure karumanyo antakan ruponyo batiar sadang dak di rumah sure ka ibu ros laini rambarikan. O sure buka di ros laini dibaca sure elo-elo dari awal sampai akhirnya kironyo sure dari mama abang tiar. O sure ko menyuruh pulang mama di dalam sakit payah ko ndak pulang sapakan kini tanah tasira badapati. Indah kalamu antaronyo jam 1 batiar pulang tiba di rumah masuk itu satu kan duduk di kursi ros laini membuat air talata iros duduk inyo duduk sure nyo ambil pakato kabang tiar onde abang dang akan mulai bang ikola sure dari mama iyo kan dari bukit tinggi yo mama di dalam sakit payah kondak pulang sapakan kini tanah tasira pada pati. Maden bilang cendo batiar mandanga sure dari mama kini paneati nan tak tabado sure nyo ambil nyo lantiangkan lakayo tau jo ambo banse da olu di usienyo. Itu katonyo de mola kini ruponyo de bilang candoros laini pandai mai burati suaminyo sure nyo ambil deranggadi. Onde abang dangakan mulai bange baco da olu sure dari mama indah elo abang rupo itu mabange.
O awak kaniyo bagadu jo dusana baba cabi si bulu ayam lamo lambe bang batamuju yo bang. Odek pandai mai burati suami nyonyo ambie sure de batiar sure dibaco bagulambe. Dari awal sampai akhirnya sudah keniyo sure dari mama di dalam sakit payah kau nak pulang sepakan kini tanah tasira didapati. O manangisi nan si bati Ros dangakan mo lama rose aye mato tagenang-genang ko ate namo kapulang amboyo indak mai rose. O putih tulang di dalam kubur kato mama indak kalupo samantang ambo ndak barindu samantang ambo ndak babapa ambo nyusi rupo iko maros laini muju lai ros nama bantu ko indak sansai. Oh badan abang koiro seiko penamo kapulang amboi ndak kaitam kampung joilaman kaitam kampung Bukit Tinggi. Menjawab sinan mola ros laini onde abang dangakan mola inda elo abang coy itu do bang danga dia bang yo bang jale lo rancak pulang bang ke Bukit Tinggi. Kalau pulang abang ke Bukit Tinggi samojo iros pai pulo sambil malie obang Oba kotati O saja suhartati lai kaduya balun mali bangai Oru mabako Mandanga katorupo itu Mandem bilang candosi bati rari badaro dan nabi juwo ko iyo co itu katosi ros pabilo rose kita kapulang dari rose Oros laini duo jotiar sarato gadi anaknya suhartati kapulang Bukit Tinggi. Onan dietong lecando mola ros laini O diambil kain jo baju mola di dalam toko duo kopor sama so itu cieknyo kini sekalian kain panjang kasadonyo sarato kini kain sarung Onansa kopor pulo mola kini yo kandasar baju yo sirawa po pangana ros laini kok tibo besok di kampung siapa nama lie abantiar kadi bagi-bagikan kain kini O ala dapet kain jo baju mola duo kopor ruponyo kini sama so itu O baju ros laini pakaian inyo sekopor pulo pakaian suhartati jo kopor kete sekopor pulo pakaian abang tiar o 5 buah kopor naik sedan mae
O nampak gae sopir mula membawa pakaian pulo, tapi jo asoi sajo kababungkui, cuy itu bana demo laki ni hari badaru abiju. Kadem bilang dagang si Batiar sudah bakato leka anak buah di dalam toko de dangakan bana dek si Yunus so jale-jale abang pulang kini ke kampung kok tibo barang dari Singapura jangan diterima dulu nanti kan abang pulang kampung. Onandem bilang dagang di sinan hari badaru abiju adola pado satu pagi lama makai candoros laini serato Batiar mula masuk itu serato pagai sopir suartati di bawah puluh. O naik ke sedan masuk itu naik tiar naik lasiros. Pagai lekama nyopir tati bapalu lajo ibunyo cow itu bana demo laki ni ndak dirantang le panjang bana nang ketinggale kota Medan dituju rasole Bukit Tinggi raso kalapele dari tangan saja ketek mana nati hari badaru abiju kalau pagai kama nyopir menuju le kini le Bukit Tinggi dari satu opor ke dua tiga le oto le balari kendari yang mandari yang kasih alui kajaba kaja le batu ketek le bunyi kasih bungka kadatang bunyi lang kisau le oto lari le makin di kilo le makin le kancang kasuo le jarum le kilometer le kurang le minyak ditambah le kurang selendero le ditukuk le lapa le pari makan kalapau le ganti le inyo menyopir le kadang-kadang si Rosman bau le kadang-kadang gaik menyopir. Oh kadang kan tiar menggantikan dek la moto leka di jalan kain cawa panjang samilan laku tarampenyo di tarali dek lamo lambe di jalan tibo di kota Bukit Tinggi karuma mama mangencongyo baranti oto di alaman turun Batiar dari oto. Onaros laini sanang sajo dulu dia teoto orang johari bijaksano sekali-sekali basuo jodu sana di palape abang turun dulu takajui mintuoi di barando kironyo buyuang si Batiar onde tiar mula kironyo lagapuk rancak badan waang matiar yang pelupo mintuo jo Batiar oba itu bana mula kini jo anak mama basalam pulo bakato upi daniar onde udah tiar mula kironyo kece awa udah onda ka pulang madai kasan sayawa di kampung ko maudai Laba salam cando jamin tuo la duduk mula di barando masuk itu mama keluar dari dalam barapo tengkui mama ko barapo dayuk dari dalam barapo harang lerangga ekol tekong di bawah juwo barapo batuk kalua onde tiar mula tiare ila pulang le badan waang mama di dalam le sakit payah kondak pulang sepakan kini tanah tasirang dapati manangi tiar jo mamaknyo onde mama dangakan mulama dari duya sampai akhirat ambonan indah ma kamalahu do mama oh dari ketek mama membela mujule mama menggadangkan mangkoknya gadang badan amboyo ma biarlah mama berang dulu nanambo indak kemalawan jaso mama
kota baleh balun no mamae ona mintu menjapui ros laini nang kabawa ba itu bana masu itu di bawah upi ros laini suhartati badukung dek mintu ona ye karuma masu itu lasanang hati nan di dalam basalam jo mama kandung takajui mama di sinan iko padu siang ko tiar cuy itu kece mama koyo tu mama padu siang bo cuy itu bana molakini anak ramban duang tanah Jawa Mandangale kato rupo itu lasanang hati nan di dalam ruponyo la minum bersama-sama orang kampung tahu sekali baso batiar pulang kayo la dape babini rancak bawoto pulonyo sabua kayo badainyo ko pulang itu katonyo le orang kampung latibo orang malie si batiar tumpak de upi ros laini mano nanti bola dape pembagian nyoagi kain salai sorang mano nanti bo diagienyo ado nan cadik sorang-sorang maalun orang di kampung kanamonyo kola dape entakan dulu sudah itu babalik pulo dape ladu pembagian nomae Baitu bana demo lakini lasanang hati nan di dalam baure raso kiro-kiro wari patang tentu kasangan jo wari sanjo nyola Homa kanei Oh sudah makan hari malam ros laini nyola lalok di bilik luar tempat tidur namin tuo lalok pulo ros laini malalok kan anak nandi dalam sadang malalokkan suharta hati Hari bertambah malam ju mama kan duduk jo batiar mama bakato bagulambe urang mano padu siwa angotiare kalau padu siambo mama tanyo anak Rambandung tanah Jawa batamu di kota Medan cuy itu bana katoinyo O mandanga kato cuy itu ruponyo kini ros laini nyo katokan lalalo si ros di dalam dek ros laini la tau juo baso minang banyak seketik nyo la baraja tu majo batiar O mandanga awak ditanyo nyo mama dilakokkan talingo katapi dindiang ba itu bana masuk igi itu si ros nan balun O lalo juoi